Buset deh, Bang, ngagetin aja. Udah malam ini. Lah, masih pagi, Bang. Baru jam berapa? Pagi-pagi udah semuanya wae, jam berapa tuh coba? Udah mau jam 4 kurang. Ya elah, Bang, bencong aja masih dandan, Bang. Jakarta- Belum dapat pelanggan. Jakarta baru bangun ya? Iya. Bisa kalau ngomong lu ah. Lah, ilok gue suruh balik. Bader banget kalau disuruh balik ah. Nah, ntar aja, Bang, ah. Malam Minggu ini anak muda. Apa-apa. Tetangga lagi ada yang lagi teler. Lah, buset, serem amat, Bang. Lagi teler. Iya makanya gua nggak enak hati. Nah, jangan dinaikkan hati, Bang. Ntar jatuh cinta. Mendingan mari, Bang, nih ngopi sama gua nih, ngeteh nih. Ada kue cincin. Gua kata pulang-pulang dah mendingan. Lah udah gimari dulu ini kita nyanyi-nyanyi. Jangan sampai darah gua. Jangan sampai darah gua. Jangan sampai darah gua begadang, jangan begadang. Kalau tiada artinya. Udah. Ada sudi kah? Lah, Bang, lagi enak ini. Orang sudi gua nyanyi sama lu. Lah, lagi nanggung nih, Bang. Mulut lu bau. Buset deh.